Salaikhe bupha bwsa nari bini dadani nogo hablai tonglaikhe o. Aro se hablainai ta ta. Mami songna bagwi saka phaikha, tam tam songnai khe wakre mojeng kaisa, hwnkhe banda kopi kaisa songna naio. Oro ri rwkha chakya, odek kisa mojikha hwnkhe obo rwnai. Tei yang khe wakre songwi khugwi narwkjak, oro khai moso tei berma. Obo sombar rwma se, niramis khe songkha ta. Ang se sira hani kuchuk hai se wngsukha, ba ba ba, pura bahai mar wngsukha. Telang rok se wang wang khe khulumma rwbai se. Tei ang chwrai khe bupha bai oro TV nai tongo. Ang miya bwkharok sukha bwla. Ani khwnai bos bomliya. Hani dusai tongkha. Emni khe ta ani khwnai dusaya jat si do. Abo se khwnai kok bai khe achaya diba, abo lok bai khe yango lasi bi hai wng tongbai khe ta. Ta khe mamwi rok mung bai khe ako bai kha, ani bwsano mai cha ri rikha, hwnkhe chwng tola thangwi saka phaikha mai khurani bagwi mai chalaigeno chwng. Gadi wakre mosdeng. Hwnkhe tei yango tongo banda kopi mui. Niramis. Berma rok haching risung kundiya. Piyaj bai moso simi. Hwnkhe mai khurgana. Tabuk hwnkhe sari wng tongkha, norok nukha na bono ongkhor thangmani. Bo hwnkhe para thangwi tong mono o, hwnkhe tini horo bo ang saichung. Tangwi hinkhe bini khana program tongo, bini keyboard hinkhe nogo, buini keyboard mang daily mang maya bwla o swkango program phuru khe buini keyboard twlangwi khaikhe po hinkhe khana ta kaisa program tongo, aboni bagwi bini keyboard no han nangnai hinkhe salo thangkha khe salo khe belai khe kosto wngnai, chwng kwnwi tongmaya hinkhe horo hinkhe to thulai se tongmano hinkhe hor bwrwi light ang si saimaya hinkhe aboni bagwi bo tini saring train bai thangwi khana phungni train bai teisa phainai Agartala hinkhe sarigo teisa ongkhor thangnai program ni bagwi. Eyang bagwi bo tabuk ongkhor thaka hinkhe manwi bokchi kwbangma twlangya da. Chini je luggage rok oko manwi khwnwi rok ta aborok baksa je nangya nogo tuni rinai hinwi twlang thangkha. Tabuk twk rok o je ayang ni paitwmani rok aborok jotono twlang thangma kya. Hwnkhe tini ang ani video danani belai kheno lerkha, sari wng thangkha, dipor hai wngwi thangkha ta upload wngnani. Am bagwi ang phungni simi vlog khai maliya. Tangwi hinkhe ang phungo video yakarwi rwkha, hinkhe phungo kisa vlog khaikha do. Aipore khe ani video remove mamung se wngwi tongsio. Tangwi hinkhe ah jaga mane ang aswk wngmani hinwi uansukjakya ta. Ani bwsa siri kamani kaisa tongo, hwnkhe bo ah jaga o ri chumjakya ta, hwnkhe ukulukni to nukjak tong bwla, am bagwi ani video remove mang khai tongkha, hwnkhe ang ah part no delete khai rwkha, ah part no delete khai se wngbo wngsio, video upload wngsio. Hwnkhe o community guidelines rok ma porikha ta, emni to agi porijak, hwnkhe chwrai rok wng glak wng tong, takhan bwsa thujak kok sama hai khwnao. Ang bar bachakha hinwi se bachaya kho. Chwrai da bachakha hinwi se bini kok sama hai khwnao nok bisingo. Thui tongo bwkhaingo bedroom o. Hwnkhe ang khe oro achukjak ta. Hwnkhe mamwi rok song nangya, phungo je songmani aborok tongbaio. Hwnkhe direct horo mai chawi bono mai charwui chwng thulaikha, hwnkhe paikha. Ani bwsa tini diporo mai ma chaliya, diporo biscuit mang lepnwi chakha, bo hwnkhe mai se chaliya. Hwnkhe diporo ang bo tension wngwi tongo, hwnkhe taisa aboni bisingo bini dol bo phai ri rikha, hwnkhe bini bagwi cha muthungkha, cha muthungma se, cha muthung tei ang tei alka tamoni samung khlai tongmani se cha pura kudugwi nai kwsarwi thangkha, gas lighter bai thangkha, gas rok hui ma tongkha, amtwi rok wngwi nai. Olo khe huya hwnkhe jongkar chai thanai se hinwi bui nogo ba, nogo hwnkhe tongo tongo ta huya hinwi phano tongma wngkha mo, bui nogo ba olo khe huya tongkha hwnkhe nokoi rok thangnai se hinwi logi logi ma khaibai khe ta hwnkhe Ani bwsano khe biscuit yapharma se biscuit lepnwi chai sika bo, hwnkhe bo goliya ta mai khuda kwrwi wngthaka ta. Hwnkhe tak horo khe mai chalainai chwng buma bwsa, mai chalainai thulainai kwnwino TV rok nailainai. Video upload wngya ni bagwi. Puila o khe to kunu phano saimanya tamo wngkha, hwnkhe sida haino ani bwkha rok aram nangya wngmani. Ulo khe uansuk ayo tuya ta vlog vlog khailiya yakarma hamung hwnwi nai hwnkhe tobo try khai naikha. Hwnkhe ulo khe wngwi thangkha hwnkhe ba kisa bwkha helengwi phaikha. Uansukha tini. Hwnkhe chwng saka phailaikha, saka phai mamano mai tugui tongkha, ang bo maya khuijakha na hwnwi ang se maya khuikha hwnkhe. Ang to cha rok nungjak dipo jora o, bo biscuit rok chajak hai phano bo maya khuikha na, bo wngkha chwrai bohok bwla tei bo dati o khuio hai hinwi mai tugui tongo ani bwsano tabuk. Hwnkhe bo to thangjak, ang bagwi bo kwrwi sini ang khai tabuk chole bhature order khairi rwmani. Chagana hinwi nai. Bo tongkhai amtwi rok ma chaya. Bo khai amtwi rok chamani joljago. Ang bagwi ang saichung chagana hinwi chole bhature order khairi rwkha. Tai swrapsa khai sos sok pai sinai. Ani order sok paikha. Tabuk chagarana kho. Maya khuikha. Iko piyango kari nakha. Tabuk khai chasinai. Chole bhature. Bo bai chaida mano manya. Tabuk khai sakani tola phailaikha, mai tosa chaliya hwnkhe ba TV rok bondo khai nok rok tala rwi phaikha. Amse muiya sumno jani banda kopi songo ta phungo. Abono chana hwn tongmani hinkhe ang to chole bhature chakha. Hinkhe mai chaliya, muini fridge dai kabuna hwnma se pogwi. Khana susumno saimaliya. Jodi no bo muktwi thangjak hwnkhe haikhe bono khibi thana tamani hai kwrwi khe thana hwnkhe bejal wng tongo. Lengsuka o siri kamung ang lengsuka dui tala rogo tongmaya ang hai se. Pora lengsuka haino. Yang khe kok sama ma rwng tong aja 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 aja. Or si yakung chikhra kan ai tiro bo. Hili himtiya, romwi romwi himtiro. Saichung himma dodi phano himtiya. Phade. Yang si phade. Phut thampui. Bupha hwnkhe nogo sogwi tiro phut tabuk. Ta koita baji 8:32 tamkha. Nogo sogwi khe hinwi sahoro. Bachare. Himi thene, himi thene. Te, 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 te. Huggies bo thunani wngkha hinwi kanwi rwdrop, khiui bo rwdrop. Hinkhe tak tei kaisa Huggies kanrwui pant suit kanwi rwkha horo kwchang gana hinwi. Emni khe tola kwchang twrwng bwla. Ang TV o khe Housefull 4 choli tongo. Abo nainai time pass wng tongkha ta. Mama, yang him phai de. Mama, yang him phai de. Yang him phai de. Hade. Phade yang him phaila. Hey. Yang phaila. A, B, C, D. Bwsa mirimani thuya sida hwnkhe bamang bamang se kunu mote mwktwi thang rwi sio, takhe mwktwi thangkha chwng bisina habwi lai sinai. Thuri rwkha tabuk khe ang obo ligiri sigiri wngjak rokno chap bai gena. Tabuk khe pharmani sibmani kolom kha bwla. Fan sarojak. Fan sarogwi se achukma tongsio kolom kha. Kolomo jora phaikha bwle kisa kisa phano himbruk maya hwnkhe ani kolom twi mar khe kogo. Oro oro khe kolom twi kogo ani. Hinkhe swrapsa rest khainai ang bo thusinai. Horni tabuk tamwi tongo 10:39. Hinkhe mwktwrwi to phaiyako haiphano thusinai kha. Mwkhang rok suwi yakung yak suinai kwlai thusinai. Khana phung akhe ang khe bo phungni train bai phainai. 9ta, 9:30 hai rogo sok pai ano. Ani mui fridge o dajak ya ta sumtung khana aboni chai mano. Wakre mosdeng bai ang kotong bandha kopi.